Ata. Acu yettwaxedmen? Tamurt-agi tabundunit, taḥṣa akk. Ulac targ. Ah, walim tura. Ulac banen, axaṭer ad lḥun ixxamen, d ixxamen i yellan akessar, tura. Qadis, wali, wali, wali. Dihiyet, dihiyet. Axaṭer tura ma ffɣen akessar, s uqadec. Ad nettwali acu yettwaxdem, les caniveaux, aman ur leḥḥun ara. Lɣaci ffɣen-d, ttdiviyin. Bac akken ur keččmen ara ixxamen. Ṣafi, aman-agi kan ad rren akessar, aman deg keččmen akk ixxamen. Rniɣ-d xaṭer. Aywa, jiddan, ad nettwali akk dagi, iberdan-agi ččuren akk. Ah, balak, balak. La force n tezmert ara. Anwa d ixxamen irkul. Hata, hata liḥala la Kabylie 2021, bientôt 2000.